Санель хәыҷы лгәы хыҭ-хыҭуа ахәыҷбаҳча ахь дааит, макьана ари аргылара лара лзы иҿыцбароуп аҟынтә, лан лнапы аулыжьуам, иӷәӷәаны илкуп. Ахәыҷбаҳчаҿы аҭаацәара аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы ныҳәа духеит, избанзар акыр шықәса ргәы ззыҳәоз рыгәҭакы нагӡахеит. Даара џьабаа адырбалеит, иахьа ишыжәбо еиԥш аартра ҳамоуп. Ҳгәырӷьаҵәа ҳааит ахәыҷбаҳчахь. Ахәыҷбаҳча аартра иазкыз аныҳәатә усмҩаԥгатә ахь имҩахыҵит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, Аԥсны аекономика аминистр Кристина Озган, Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа, Афон Ҿыц ахадареи аҭыԥантәи ауааԥсыреи. Ахәыҷбаҳча аиҳабы Гәында Лакоба асасцәа дырԥыланы ахәыҷбаҳчахь имҩахылгеит. Уи ауадақәа ирыҩнаԥшит, иақәнаго амарҭқәа рыла иахьынӡаиқәшәо гәарҭеит. Уи ашьҭахь еизаз асасцәа рзы еиҿкаан аныҳәатә қәгылара. Уи аартуа ахәыҷбаҳча «Алашара» аиҳабы ахәыҷқәа дрыдныҳәалеит, иҭабуп ҳәа ралҳәеит ахәыҷбаҳча аргылара иадгылаз зегьы. Абри амш иҵеимшны иҟалааит Афонаа ҳзы, ҳақалақь иагымзааит аҿиара, аизҳара, ақәҿиарацәа ҳзызааӡо аҭаацәарақәа рхыԥхьаӡарақәа еизҳалааит. Абри аԥсуа ахәыҷбаҳча иахьа иҿыцны иааҳарту иқәыҩлааит есымша ахәҷы иччабжь, аԥсуа бызшәа. Анаҩс Афон Ҿыц администрациа ахаҭарнак Витали Гәымба еизаз дрыдныҳәаланы, ахәыҷбаҳча аусзуҩцәа зегь имариам рус аҿы аманшәалара рзеиӷьеишьеит. Иахьа ҳақалақь азы гәырӷьароуп, зегьы ҳаззыԥшыз ахәыҷбаҳча ҿыц ашәқәа аанартит. Ахәыҷбаҳча ҿыц иаднакылар алшоит 100-ҩык ахәыҷқәа. Ари ахыбра ҿыц аргылара алыршахеит Урыстәылатәи аинвест программа абзоурала. Ҭабуп ҳәа раҳҳәоит ари ахәыҷбаҳча аргылара иазааԥсаз зегьы. Иахьа адыррақәа рымш аҽны, раԥхьаӡа акәны арахь зшьапы еиқәызго ахәыҷқәа, аиаӡаҩцәа, аҭаацәа уи амш ҳашәаҳәоит. Агәра ганы ҳаҟоуп ари ахәыҷбаҳча хәыҷы ааӡара бзиа шрауа. Уҽаззукуа аҽузнакуеит шырҳәо еиԥш, ахәыҷы ԥшқақәа аҵарахьы агәыбылра адыркра знапы иану арҵаҩцәа аҵарашықәс ҿыц алагара рыдиныҳәалеит Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа. Зеиӷьасшьоит агәамч, ачҳара, абарҭ ахәыҷқәа амаалықьқәа аԥхьа игыланы ашәа рҳәо, убыс еснагь есышықәса шәаԥыло, агәабзиара шәыманы, агәамч шәыманы, Анцәа алшара шәиҭалааит, шәадныҳәалаз аҵарашықәс ҿыц, агәабзиара шәыхьча, убри зегь раԥхьаӡа ишәзеиӷьасшьоит, убри ихадоу зҵаароуп ҳара ҳзы, аҳәынҭқарра азы, аҽашәыхьчара. Агәабзиара ҟалар, аҵарагьы ҟалоит, шәкәашалоит, шәҳәаҳәалоит, убри сгәыӷуеит, ишәылшоит, ишәылшәыршароуп, аманшәалара шәзеиӷьасшьоит. Анаҩс ахәыҷбаҳча ахь раԥхьатәи зшьаҿа еихызгаз ахәыҷқәа асасцәа рҿаԥхьа ишәаҳәеит, ргәы хыҭ-хыҭуа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа. Иахьа узыргәырӷьаша аиԥылара ҳамоуп, илҵшәахә ахәыҷра ахымҩаԥысуа, ҩынтә хәыҷи ссирқәа ҳрызҳауа, бызшәа агәеисыбжьы ахьаҳныруа ахәыҷбаҳча аартра. Ари аамҭа ааира ҳазыԥшуижьҭеи, ари ашьҭахь далам ҳҭахижьҭеи, иҭабуп аҳәоит хәыҷбаҳча, бзазас уажәраанӡа, шьҭа аҿыцгьы ҳамгәырӷьоит ажәҩан аҿынӡа. Ақәгылара ашьҭахь Аԥсны аҵарадырреи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа ашколқәа рынӡатәи аҵараиурҭа аиҳабы Гәында Лакобеи ацәаҳәа ҟаԥшь ԥырҟеит. Ахәыҷқәагьы рҭаацәагьы гәырӷьаҵәа досу ргәыԥқәа рахь рхы дырхеит. Ахәыҷбаҳчаҿы аиҵбыратәи, аиҳабыратәи абжьаратә гәыԥқәа ҳәа еихшаны аусура шьақәыргылазаауеит. Иаазыкны хә-гәыԥк ыҟазаауеит, гәыԥцыԥхьаӡа 25-ҩык аҵаҩцәа иреиҳамкәа. Сабина Цәышба иахьа лхәыҷы абжьаратә гәыԥ ахь даалгеит. Ахәыҷы ауада дыҩналаанӡа диабжьоит, иҵаҩцәа рҳәатәы хаиҵаларц азы. Даара сгәырӷьоит ари ахәыҷбаҳча ахаадыртыз, иԥшӡоуп, ихаауп, ахәыҷқәа рзы ҳгәы ҭынчуп, избан акәзар, даара ибзиоу арҵаҩцәа ҳамоуп ара. Даара дгәырӷьоит ахәыҷы, ахәыҷбаҳча ашҟа ҳанбац ҳәа есымша дҵаауеит. Даара бзиа ибоит, иҩызцәа бзиа ибоит, ирҵаҩцәа бзиа ибоит. Абар аҵаҩцәагьы ауада иҩналеит, арҵаҩы лус нап алыркуеит. Аҵара лашароуп, аҵарадырра лашьцароуп ҳәа иҟоу агәаанагара иацныҟәаны. Ҳамидан Гәымԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.